Bueno, les voy a comentar un poco sobre lo que se va a tratar. Primero que nada, muchas gracias por haberse conectado y por compartir un ratito conmigo hoy. En estas entrevistas estaremos platicando con diferentes diseñadores, tintoreros, artistas, entre otros, y estaremos platicando sobre sus historias y los caminos que han tomado para llegar hasta donde están ahora. Entonces, a mí me encanta conocer las historias de las personas. Siento que nos ayudan a inspirarnos y realmente como a conocer y a reflexionar más también sobre nuestros caminos. Entonces, por eso a esta serie le llamé Caminos Alquímicos, ya que creo que todos estos caminos que tomamos son caminos de transformación y nos ayudan a transformarnos a nosotros mismos, a encontrar nuestra pasión y nos ayuda a sentirnos vivos. Entonces, voy a estar haciendo una serie de entrevistas con diferentes personas, tanto mexicanas como extranjeras. Esta vez estamos con Liz, mi amiga francesa, y yo estaré haciendo las traducciones que sean necesarias y espero que al escuchar estas historias ustedes también se sientan inspirados y se llenen de creatividad. Entonces, bueno, la dinámica va a ser así. Voy a hacerles las preguntas a Liz en francés y después se las traduzco a ustedes para que también puedan escuchar y entender todo. Entonces, alors Liz, on va commencer. Ouais, Je vais juste faire, oui, je vais parler un petit peu de toi. oui, Et après, toi aussi, tu commences à parler. Alors, ça va? parfait. Ok. Entonces, ella es Liz Camoin, es mi amiga francesa. Y bueno, ella es decoradora de interiores y experta en tintes naturales. Ella vive en el sur de Francia, en Provenza, en un pueblito muy, muy bonito. Y bueno, fue junto con ella y con otras amigas con las que yo comencé a teñir cuando yo estaba en Francia. Entonces, bueno, quiero que ella también les comparta su historia, que tiene una historia muy interesante y llena de colores. Entonces, bueno, ahora que ya les conté yo un poco sobre ella, a ver si Liz también nos puede contar un poco también. Alors, Liz, raconte-nous un peu de toi. Tu viens d'où? T'habites où? C'est quoi ton schéma? À tous, je suis donc Lise, je suis née, j'habite et je travaille dans le sud de la France, dans un tout petit village où j'ai rencontré Rossio il y a quelques années de ça. J'ai fait des études donc à la faculté de lettres et puis très vite je me suis orientée vers des arts appliqués et j'ai appris la peinture décorative. Du coup, c'est lors déjà de cette première formation, lorsque j'avais une vingtaine d'années, que j'ai rencontré la couleur. J'ai appris durant cette formation, j'ai appris à créer des décors selon des styles, selon une inspiration particulière et le choix de la couleur était vraiment primordial. Et donc, on a appris en fait vraiment à composer des couleurs, mais des couleurs qui se faisaient à partir de la peinture. J'ai travaillé pendant un certain nombre d'années en tant que peintre en décor jusqu'à ce que je rencontre juste à côté de chez moi. Ça va faire plus de 10 ans maintenant la couleur végétale qui a fait, qui a reconnecté en moi beaucoup de choses. Déjà, j'avais cette prédestination et cette expérience de travail auprès de la couleur. Et puis la couleur. Attends, Ça attends. va, ça va, ça va, ça va. Ok, ok, Là, parce que j'ai fait des notes, mais ça fait beaucoup. Ok, bueno, es que hablo mucho, entonces, a ver, escribí lo que nos estuvo diciendo para poder traducírselo bien. j'avais oublié que tu traduisais. Se le olvidó que tenía que traducir. Ok, entonces, ella viene del sur de la Francia, como les dije, de un pueblito chiquito que se llama Loris, que está en Provenza. Ella, bueno, ella estudió en la Facultad de Letras primero y después estudió artes aplicadas y acabó estudiando también como, bueno, en francés le llaman como pintura decorativa, que según yo es más como decoración de interiores. Fue después de esto, de hacer estos estudios, en donde por fin se pudo, bueno, también en estos estudios ella estuvo relacionada con los colores, en la decoración, en los estilos, para componer colores, hacer pinturas, pero todo estaba más enfocado en la decoración.
Y fue después de muchos años, cuando en el lugar donde ella vivía, que es Logis, en Provenza, que ella descubrió los tintes naturales, ya que ahí había una asociación que trabajaba con ellos. Eso fue hace aproximadamente unos 10 años. Y creo que hasta ahí vamos. Ok, tu peux continuer. Voilà, donc je disais que du coup, j'ai rencontré la couleur végétale qui a donné un sens beaucoup plus fort à mon travail sur la couleur parce que parce qu'elle venait déjà tout d'abord de la nature, du végétal, qui a toujours eu beaucoup d'importance pour moi, puisque j'ai été élevée déjà dans des environnements assez rural. Et puis, elle était très, très liée au textile, ce vers quoi j'étais de plus en plus attirée. Donc, j'ai petit à petit délaissé la peinture pour la teinture. Ok, attends. Okay. Cuando descubrió los tintes naturales fue realmente que tuvo este sentimiento y este sentido muy fuerte de trabajar con los colores, porque ella ya trabajaba con ellos, pero con los tintes fue una conexión aún más fuerte. Y la importancia de los tintes naturales y las plantas, porque ella vive en un medio rural, entonces siempre estuvo muy cercana a esto. Y bueno, y los textiles también, que hasta ese momento no había estado tan cerca a ellos, pero gracias a los tintes naturales como que todo se unió. Ok, c'est bon. En fait, pour bien situer la chose, c'est finalement la couleur végétale, elle s'est présentée à moi parce qu'elle était à côté de chez moi. C'est un peu comme si j'étais née au bon endroit, en fait. Et que j'ai eu la chance après aussi de rencontrer Michel Garcia, qui du coup est une référence internationale de la couleur végétale et avec lequel j'ai beaucoup appris et qui m'a vraiment transmis la passion de la couleur, je vais dire couleur naturelle, puisque je continue quand même de travailler aussi un peu les pigments. Donc je ne vais pas juste limiter ma pratique de la couleur naturelle juste à la teinture, mais je suis quand même beaucoup plus attirée maintenant par le textile, où je développe une gamme un petit peu personnelle de design. Bon, voilà, j'aime travailler la couleur naturelle dans toutes ses applications. Ok. Bueno, que ella realmente llegó a los tintes naturales porque estaba en el lugar correcto. Ella cree que tal vez nació en el lugar donde debía, porque como les explico, es en este pueblito, en este lugar, donde estaba esta organización y había mucho una cultura de tintes naturales. Fue también Michel García, que es un tintorero muy reconocido, muy famoso, que en ese momento vivía también en Logis. Y bueno, él es una referencia de tintes naturales y fue también gracias a él que pudo aprender un poco más sobre los tintes y meterse en este mundo. También le gusta trabajar, bueno, no solamente los tintes en telas, sino también los pigmentos. Le gusta realmente trabajar con todas las aplicaciones de tintes naturales, ya sea o sea, por medio de pigmentos o con el teñido en telas, o como como ella es designer, ella también, bueno, estaba muy relacionada con los muebles y con otro tipo de, pues también de elementos en donde se pueden aplicar. Ok, continúo. Ce que je peux dire aussi, c'est que pour ceux qui, du coup, nous regardent et sont avec nous de très très loin, je vis quand même sur un territoire qui a été énormément marqué historiquement par la couleur naturelle, puisque la Garance a été énormément cultivée ici. Comme toi aussi, tu travailles beaucoup avec la cochenille, avec l'indigo, le péricone. Ouais, ouais. qui, Ça qui sont des plantes donc qui poussent, enfin des produits que l'on trouve pas très loin de chez toi, donc dans ton pays. Et nous ici, dans le Vaucluse, donc dans le sud de la France, on est sur un territoire qui culturellement a été très très marqué, historiquement, économiquement, très marqué par la culture d'une des plantes emblématiques de la pratique de la couleur végétale, qui est la garance, une des plus belles sources de rouge en couleur végétale. Ok, ella también está hablando que históricamente la región donde ella vive estuvo también muy marcada por el uso de los tintes naturales, especialmente de la garance, que en español le decimos rubia, o en inglés madder. Esta planta se usa la raíz, bueno, eso lo agrego yo, y se utiliza para teñir colores rojos.
Entonces ella me decía que así como yo aquí en México, o los que estamos en México, utilizamos mucho el índigo, la cochinilla o el pericón, porque son tintes que están alrededor de nosotros. Así también ella estuvo muy influenciada por la rubia, que es una planta que se usa desde hace muchos años y que tiene mucha historia dentro de esa región de Francia, que ella vive en la Le Vaucluse, que les digo que es una parte al sur de Francia que está cerca de Provenza. Bueno, que está en Provenza. Sí. Y alors, Lise, tu as toujours voulu travailler avec les couleurs ou je sais que tu es designer et ça va avec ça, mais peut-être pas vraiment la teinture végétale. En fait, je crois que lorsque je faisais mes études de peinture, de peintre en décor, pendant 3 années, je me suis rendu compte que j'avais quand même une aptitude à la composition colorée. Tu vois ce que je veux dire? C'est-à-dire que quand on nous donnait un exercice de, bah, on nous donnait telle couleur, fallait pouvoir la reproduire et savoir que il y avait un petit peu de jaune, un petit peu de bleu, un petit peu de blanc, un petit, tu vois, dedans. Et donc, j'aimais beaucoup cet exercice et j'étais relativement à l'aise. Et c'est vrai qu'en ce moment, comme je travaille beaucoup dans mes designs textiles sur des compositions de couleurs plus complexes, je pense beaucoup à ça. En fait, à ces années où finalement je pratiquais beaucoup la composition de couleurs, les recettes de couleurs, et où j'étais bien là-dedans. Mais après, j'y ai plus pensé. Mais là, en ce moment, ça revient très très fortement parce que plus tu pratiques la couleur végétale, moins tu as envie de te cantonner à quelle couleur peut donner une seule plante. Tu as envie de composer et de trouver des couleurs beaucoup plus rares. Et je crois que effectivement, la pratique de la couleur, ça fait partie de moi. Ok. Bueno, entonces lo que yo le pregunté fue si siempre quiso trabajar con colores y siempre estuvo involucrada con este tema, porque bueno, es diseñadora y sí lo estuvo, pero no necesariamente con el tema de los tintes naturales. Entonces lo que ella me contestó fue que sí, como ella era como decoradora, pintora decoradora, entonces siempre estuve involucrada con la composición de los colores, el mezclarlos para tener distintos tonos y poder combinarlos. Pero cuando ahorita ya está más dedicada, a, por ejemplo, al diseño textil, a crear composiciones en telas, siempre le viene a la mente como ese tipo de, pues esos experimentos, esas pruebas que hizo en sus años de estudio anterior, en donde practicaba recetas y mezclaba colores, entonces ahora ese conocimiento lo está aplicando. Y también en cuanto más practicas los tintes naturales, más ganas tienes también de hacer composiciones y de hacer cosas distintas. Entonces, al final sí fue como una mezcla de entre lo que ella estudió antes y lo que está haciendo ahora. Ok. Et alors, t'es passionnante de ton travail? Raconte-nous pourquoi. Oui, je suis extrêmement passionnée par mon travail. Parce que déjà, c'est toujours de nouvelles découvertes. C'est un monde qui est tellement vaste, extrêmement riche qu'on ne s'ennuie jamais et qu'on s'émerveille de voir aussi souvent à quel point la couleur qui vient des plantes est belle et puissante. Souvent bien cachée. Et c'est toujours un émerveillement. Et dans lequel on est toujours tellement partie prenante, on se sent toujours tellement accompagnant la couleur qui va venir sur un textile. Tu vois, c'est pas trop compliqué ce mot pour toi? Tu es totalement acteur dans la composition de ta couleur, mais tu vois, c'est un peu comme si parfois elle sortait un peu du bout de tes doigts, tu vois, tu ressens un peu ces choses-là aussi, notamment lorsque tu t'es un indigo. Et puis, c'est aussi tellement l'histoire de l'humanité qui est liée à l'histoire de la couleur végétale, à l'histoire individuelle de chaque plante, à l'histoire des textiles, à de la chimie, qu'on ne peut pas s'en lasser. Plus on s'y intéresse, plus on a envie d'approfondir. Ok. Entonces, lo que yo le pregunté fue si ella se sentía apasionada por su trabajo y que nos contara por qué. Entonces, lo que ella nos dijo es que sí, ella se siente muy apasionada por lo que hace,
porque siempre hay nuevos descubrimientos. Es un tema que tal vez no, pues no tantas personas lo practican y es un mundo vasto, muy rico y está lleno de colores bellos, hermosos y muy fuertes. Entonces, déjenme ver qué más puse. Sí, y que nosotros nos volvemos a la hora de estar tiñendo en actores, como nos volvemos parte del teñido, nos volvemos actores al estar tiñendo. Y también la historia de la humanidad está muy ligada a la historia de los tintes naturales y a la historia de los textiles. Entonces, son temas muy interesantes, todos se van uniendo y eso es lo que le gusta y lo que le apasiona. Ok. Et alors, quelle personne, quel endroit, quelle situation t'en a mené ici? Bon, tu as déjà dit Michel Garcia, mais oui, Oui. oui peut-être que tu as déjà dit un peu ça, mais peut-être tu as eu des expériences à l'étranger, ou je sais pas, j'ai toujours pensé qu'il y a que c'est comme un tissage. J'ai toujours pensé à ça, que c'est comme un tissage et on, on a des rencontres avec de différentes personnes et à la fin, on finit par faire un très beau tissage. Je sais pas, je pense à ça avec vous, par exemple, moi et tout ça. Alors je sais pas si tu as eu des rencontres oui, ou des expériences à l'étranger ou ailleurs. C'est vrai que effectivement, donc comme je l'ai déjà dit, la première rencontre, ça a été quand même voilà Michel et d'autres personnes et les rencontres aussi d'autres personnes qui ont rencontré Michel en même temps que moi. C'est un peu, je pense à Marianne, je pense à Arumi, je pense à toi, à Fanny. On était toutes, je crois, tellement passionnées aussi que ça fait qu'accentuer ce sentiment d'être sur la bonne voie. Et puis après, du coup, effectivement, en étant dans cet état un peu d'euphorie, ça amène d'autres rencontres, forcément. Et puis on a envie d'aller voir un petit peu plus loin. Et même, on est allé très loin, du coup, au Japon, où effectivement, là, d'abord chez toi, d'ailleurs, au Mexique, où c'était déjà vraiment très sympa, puisque on rencontre, on est pourtant sur des cultures qui sont quand même éloignées, et en même temps, quand on rencontre des gens qui font un peu les mêmes métiers que nous, on a l'impression vraiment de parler le même langage et ça, c'est très, très fort. Et donc, effectivement, ça encourage à continuer. Donc, après, il y a eu effectivement les voyages au Japon, avec un premier voyage à Harimatsu, la ville du Shibori, avec notre cher monsieur Kuno qui nous a transmis sa passion pour le Shibori. Et puis en plus, nous étions ensemble, donc ça a renforcé encore nos liens. Et puis un second voyage chez donc des maîtres teinturiers japonais à Tokushima, où là, voilà, là c'était encore le rêve et on retourne chez soi avec une conviction sans cesse grandissante sur le fait qu'on ait fait le bon choix. Ok, les traduzco. Bueno, lo que yo le pregunté es, primero, que qué situaciones o qué lugares la habían llevado a este lugar, o sea, esta práctica que hace de tintes naturales, y también si había tenido alguna experiencia en el extranjero que también estuviera relacionada y que la haya marcado mucho. Entonces, ella me empezó contando lo que ya nos había dicho de Michel García, que es este tintorero que les digo que es muy reconocido y que vivía en el mismo lugar, en el mismo pueblo donde vive ella. Entonces, bueno, fue primero que nada este encuentro, que lo hizo al mismo tiempo que otras personas que son, bueno, igual amigas nuestras, Mariana, Arumi, otras amigas que igual después también tendrán tal vez oportunidad de conocerlas en una entrevista. Y bueno, fueron todos estos encuentros que se dieron al mismo tiempo y que también te dan como la certeza de que vas por el buen camino. Y bueno, también después tuvo algunas experiencias en el extranjero. Primero vino a México, yo las invité y vinieron aquí y tuvimos también algunas experiencias alrededor de los tintes naturales. Después también tuvo experiencias en Japón
Y bueno, y lo que ella dice es que al estar en contacto con culturas tan lejanas y que al mismo tiempo conoces personas que hacen y practican lo mismo que tú, entonces te das cuenta que hablamos como si habláramos el mismo lenguaje y eso nos une mucho y también te da como esa certeza del camino, ¿no? Entonces, después empezó a platicar un poco de su porque hizo 2 viajes a Japón. El primero fue a Arimatsu, que es el pueblo donde comenzó el shibori hace muchos años. El shibori es la técnica de teñido por reserva. Entonces, estuvo ahí con una persona que se llama el señor Kuno, y él pues la acercó más al mundo de los tintes naturales. Bueno, sobre todo en Japón y del shibori. Y luego su segundo viaje fueron a varios lugares, pero lo primero que hicieron fue que visitaron ella no mencionó, pero yo se los menciono, se llama Boaizu, que es pues un grupo de japoneses que están como recuperando los tintes naturales, el trabajo con índigo sobre todo. Entonces ella pasó varios días ahí en Tokushima, en el sur, y bueno, dice que fue un sueño y que realmente pues estos son lugares y experiencias que te marcan. Alors, je sais pas si tu veux dire quelque chose de plus du Japon ou quelque part. Euh, non, c'est rien de plus par rapport à mes expériences à l'étranger, tu veux dire? Euh, Oui, oui, ou des gens que tu as rencontrés, ou je sais pas, sinon on peut passer aux prochaines questions. non, je j'ai rien de particulier à ajouter. Je pense pas, ça me vient pas. Mm. Ok. Bon, alors, bon, c'est quoi la chimie pour toi? Tu La- penses à ton travail artistique comme un chemin alchimique, peut-être? Je sais pas. C'est à toi de me dire. je pense qu'effectivement, il y a des sensations très, très fortes et très particulières quand je pratique mon travail. Mais je l'ai pas, bon, je l'ai jamais vraiment formulé comme ça, comme toi, tu peux le dire. Ouais. Mais je pense que si je t'en parle et que je t'explique, bah, tu pourrais effectivement très bien l'associer à ça. Moi, ce que je ressens, c'est vrai que c'est une pleine satisfaction et jusqu'à un point où justement, est-ce que je pourrais dire de l'alchimie de mon travail, c'est que il y a des moments, bah, justement, tu trouves pas les mots. Tu vois, il y a une telle satisfaction que en fait, c'est juste, ça se limite vraiment à une sensation. C'est quelque chose qui est au-delà, c'est quelque chose qui est plus fort et tu trouves pas les mots pour le décrire. Quelque chose vraiment de total, de vraiment plein, de. Mm. Alors, Liz, ¿te la? No sé si me pueden decir si alguien está escuchando, si también me trabé yo o solo ella. A ver, esperemos tantito. Bueno, mientras leo los comentarios. Sí quedará grabada la entrevista. La pueden ver en ¿cómo se llama? En el Instagram TV. Ajá, en mi perfil de Sicuri. Ok, perdimos a Liz. Espérenme tantito que la vuelva a invitar. Ok, vamos a ver qué pasa. Ok, esperemos tantito. Yo creo que su internet se trabó. Esperemos a que regrese Lisa. Ok. Bueno, mientras no sé si tengan alguna pregunta que la puedo anotar para hacerle a Liz después. Podemos adelantar esa parte mientras aparece Liz de nuevo.
vamos a ver. Entonces, ¿alguien tiene alguna pregunta o algún comentario? No sé qué pasa con esto, pero tengo confianza de que se volverá a conectar, así que esperemos unos minutitos. Ok, gracias. Ava, ¿qué otras culturas le faltarían por investigar que crea que le pueden nutrir? Ok. Ok, lo voy a anotar. Ok, y mientras veamos qué pasa. Ok. Ok, qué extraño que no se vuelva a meter. No sé si se habrá quedado sin batería, tal vez. Ok, unos minutos. Esperemos unos minutos más a ver qué. Ah, ya apareció de nuevo. Ok. Muy bien. Solamente esperemos a que se una y ya. Désolée. T'as disparu? Oui, ça a coupé, je sais pas, ouais, c'est le problème de réseau. Ah. J'ai dû changer d'endroit. Peut-être tu peux montrer l'endroit. C'est trop beau là-bas. Oui, ah oui, là on est donc au jardin. Attends. Les está enseñando el lugar porque está justamente, ella vive, les digo, en un pueblo de Provenza y está en los jardines y está enfrente del castillo. Entonces, bueno, que sirva de algo que hayamos esperado unos minutos. Ok, alors. Voilà, je suis dehors, je capte beaucoup mieux. Merci. Ok, alors tu étais en train de dire, c'était quoi la chimie pour toi? Tu m'avais dit c'était des sensations fortes, bon que tu ne penses pas à la chimie comme, de la même façon que moi, mais pour toi c'est une pleine satisfaction et que tu as une sensation vraiment pleine. Et oui. ça, c'était la dernière chose que j'ai écoutée. Oui, du coup, tu as traduit ça? Et non, mais parce que j'étais en train de voir quoi. Mais t'inquiète, tu continues à dire et après j'ai. Oui. Non, mais du coup, j'avais terminé. Hein, voilà, c'était vraiment pour dire que c'est une sensation voilà, qui, à un moment donné, est relativement indescriptible. Et c'est des sensations que je souhaite vraiment à chacun. Ok, attends. Ok, ahora sí ya. Ya que volvimos, estábamos en qué era la alquimia para Liz, que es lo que le pregunté, que, que si piensa que su trabajo artístico es una especie de camino alquímico. Y lo que ella dice es que tal vez ella no lo ve de la misma forma que yo, porque yo sí siento los tintes naturales muy relacionados a la alquimia, pero ella lo ve de otra forma que a la hora de explicarlo se puede relacionar un poco. Ella dice que para ella los tintes naturales y el teñido es algo como sensaciones muy fuertes, muy como particulares y que realmente no tiene como palabras para poder describirlo, no tiene, es como una sensación indescriptible, pero que le causa muchísima satisfacción. Entonces es como si sintiera muchísima, bueno, ella no lo dijo como eso, pero como si sintiera muchísima, sí, como motivación, como satisfacción por esto. Y es una sensación muy fuerte. Y bueno, sí volvió a decir que era indescriptible y que la verdad es que ella desea que todos en algún momento podamos llegar a sentir esto. Entonces esto fue lo que dijo Liz. Y alors on continue. Alors, comment tu penses que la peinture t'a d'une manière t'a connecté, t'a rapproché aux matériaux?
je sais pas, voir les processus de la plante à la couleur. Et je sais pas, ça te rapproche un peu à l'essence des choses. Bon, moi, je pense ça. Je sais pas si, Oui, si oui, ça oui. a changé d'une manière ou tu penses quoi? Ah oui, tu as tout à fait raison. Comme tu es dans les recettes qui sont dans toutes les techniques d'application bon, surtout de la teinture, bon, de la peinture à partir des plantes. Dans toutes les recettes, tu es vraiment obligé de comprendre en fait ce qui se passe lorsque les matériaux se rencontrent pour que ton application soit vraiment réussie. Et c'est vrai que ça génère une vision complètement différente finalement du monde. Tu découvres vraiment petit à petit le monde sous un autre angle. Et c'est vrai que c'est très intéressant, ouais. Sí, ok. Alors, bueno, lo que le pregunté es si ella de alguna manera se siente como más conectada y más próxima a los materiales que utiliza, porque puede llegar a ver todo el proceso que va de la planta al color a la tela, y a la hora de ver este proceso puede estar como más conectada a la esencia de las cosas. Entonces le pregunté cuál era como su perspectiva de esto, y lo que ella me dijo fue que sí, que definitivamente que a la hora de estar viendo todas las recetas, todo lo que se puede sacar de las plantas, cómo se puede pasar de la planta al color y cómo se encuentran los materiales, porque al final es una mezcla de diferentes materiales que logran después poder tener el color. Entonces, te hace tener una visión diferente del mundo y verlo desde otro ángulo. Y eso es también algo que le gusta y es la forma como ella lo ve. Ok. Alors, bon, c'est un peu similaire à ce que je t'ai déjà demandé, mais Oui. c'est un peu, bon, c'est un angle différent. Hum. Alors, qu'est-ce que signifie pour toi la teinture? Tu pensais que c'est une activité qui peut t'aider à guérir, peut-être, ou que ça te transforme d'une certaine manière? Ben, je pense que le fait d'avoir une activité dans laquelle tu te sentes si bien, qui te satisfasse à plein de niveaux, effectivement, ça t'aide à passer des moments difficiles, tu vois, lorsque tu te sens préoccupé, tu te mets à pratiquer ce que tu aimes faire et qui a la possibilité de t'amener ailleurs, ça te sauve. En fait, ça te sauve plein de fois. Et je me dis que, tu vois, moi, je voudrais que plus tard, même si je suis à la retraite, ben, je continue de travailler parce que de travailler comme ça parce que ben, ça te permet de rester en vie, ça te permet de rester en vie et dans une vie plutôt belle. Oui. Attends. Ok. Ok, le pregunté qué significaba para ella el teñido, que si de alguna forma cree que es una actividad que te puede ayudar a sanar y tal vez de alguna manera también que te transforma. Le pregunté cuál era su perspectiva al respecto y ella me dice que sí, que bueno, es una actividad que le gusta mucho y entonces haces algo que te está gustando, algo que te satisface y te ayuda a pasar a veces por momentos difíciles. Entonces también incluso cuando vas afuera y tienes y practicas los tintes naturales fuera, entonces eso realmente bueno, ella lo dijo así como que te salva, como que te ayuda a pasar por momentos e incluso ella piensa que después cuando ella esté jubilada, ella va a seguir trabajando con los tintes naturales porque es una forma de seguir con esa pasión, con esa vida y de tener una vida bella, una vida hermosa. Entonces, esa es como lo que ella dice. Ok, vamos a continuar. Ok. Bon, pourquoi pensez-vous que l'art est important dans notre vie? Pensez-vous que ça t'aide? Bon, je sais que c'est un peu pareil, mais tu penses que ça aide? Comme tu m'avais dit déjà, peut-être oui, mais je sais pas. Ouais, non, je pense qu'on peut
je pense que l'art, en général, c'est ce qui permet quand même à l'homme de s'élever. Tu vois ce que je veux dire? Ouais. Voilà. Tout simplement, de prendre du recul sur les choses matérielles et c'est ce qui permet à l'homme d'exprimer, voilà, peut-être ce que toi tu dirais, d'exprimer une sorte d'alchimie, d'essence de soi, et cette sensibilité qui finalement est propre à l'homme, tu vois. Ok. Entonces, lo que le pregunté es si piensa que el arte es algo importante en nuestras vidas, que si piensa que es como una especie de alquimia, que si nos transforma también. Entonces, lo que ella me dijo fue que sí, que el arte es lo que permite al hombre elevarse, hace como que nos alejemos un poco pues, de la vida material. Y ella dice que sí podría ser una especie de alquimia, de sentido de nosotros mismos. Y bueno, al final es una sensibilidad que es lo que nos ayuda y nos permite expresarnos. Entonces, esto es lo que ella dice al respecto. Y, ok, alors, on va changer un peu de sujet. Alors, tu peux nous raconter un peu avec quelle plante tu travailles et lesquelles, oui, c'est laquelle t'as préférée? Alors, en ce moment, je suis en train, justement, je suis en train de travailler précisément sur un petit peu plus sur l'indigo, puisque on est à la fin de la saison des récoltes de ce qu'on a pu, de ce qu'on peut planter en fait ici dans notre région. Donc là, comme on a des feuilles à disposition, j'essaie de faire un peu plus de recherche et d'expérimentation avec la ressource dont je dispose. Ensuite, là, ce matin, j'ai expérimenté les fleurs de cosmos. Il y a un petit producteur dans le village qui m'a amené toute sa récolte, cosmos sulfureux. Et c'était chouette. Il m'a apporté 2 kilos de fleurs. C'était vraiment beau sur cette table. C'est toutes ces fleurs dans des paniers. Et donc, j'ai fait des petits essais pour voir si les fleurs produisaient une couleur de belle qualité. Je suis allée aussi dans mon... Alors ça, c'est l'atelier plus professionnel, on va dire, l'atelier Couleur Garance. Après, je suis allée dans mon atelier personnel. Et là, j'essaie de travailler en ce moment sur des compositions de noir, où je suis sur des triples teintures. Et donc, ça, c'est très intéressant. Du coup, je travaille pas mal avec la noix de Galles que je ramasse ici. Et j'ai ensuite fait un bain avec ce qu'on appelle l'areca catéchou, qui produit des noix, qui produisent aussi beaucoup de tanin, un tanin un peu rouge. Comment s'appelle ça, les cachous? Areca catéchou. Okay. Donc ça, c'est un extrait. Alors, ça pousse pas du tout ici. Hein. Ça vient plutôt d'Inde. Et puis après, par-dessus, je mettrai une teinture à la grenade. Ah, voilà. Donc, tout ça, ça prend du temps. Mais voilà, j'ai vraiment très envie de travailler sur les noirs qui peuvent être vraiment tous différents avec beaucoup de profondeur. Voilà, il peut y en avoir vraiment énormément en fait de noirs différents et ça c'est très intéressant. Et sinon peut-être que je vais dire qu'une de mes plantes préférées, bien que j'ai du mal quand même à choisir, j'aurais du mal à ne pas dire que c'est la garance. Ah oui? Ah, j'ai pensé que c'était l'indigo, mais c'est intéressant ça. J'adore l'indigo, mais quand même... c'est-à-dire après le Japon, effectivement, j'étais vraiment centrée sur l'indigo et c'est quelque chose qui m'a habité pendant longtemps. Mais après, tu vois, ici, on ramasse quand même, là, quand on se promène, on ramasse on ramasse une belle garance, elle fait un rouge tellement puissant et qui finalement est propre à la garance, tu vois.
Il n'y a pas d'autres plantes qui vont produire ce beau rouge. Du coup, bon, je pense qu'elle est, numéro 1 dans ma liste et peut-être juste en dessous l'indigo. Ok, attends, je vais traduire. Ok. Entonces, en esta pregunta cambiamos un poco el tema. Le pregunté que cuál era su tinte favorito y que con qué plantas normalmente trabaja ahí en el sur de Francia. Entonces, lo que ella me dijo fue que, pues sí, que empezó contando sobre el índigo. Sobre todo ahorita ha estado trabajando más en él porque cultivaron un poco de índigo en la región, entonces lo sembraron, lo cosecharon y tiene algunas hojas de índigo, entonces está haciendo como experimentos con ellas. También hace poco consiguió 2 kilos de cosmos, de flor de cosmos, que la verdad, bueno, yo no estoy segura si se consigue aquí en México, pero es una flor naranja, que da un color naranja muy bonito. Entonces consiguió 2 kilos de estas flores por medio de un productor, entonces también está haciendo experimentos con ellas. Luego, bueno, ella tiene su taller personal y aparte trabaja en la organización de tintes naturales que se llama Couleur Garance, que está en este pueblo en el sur de Francia. Entonces tiene proyectos con la asociación y tiene proyectos personales. Entonces, con sus proyectos personales está trabajando sobre todo con los negros, con el color negro. Entonces, está haciendo muchos experimentos con la, ¿cómo se llama? Es bueno. Galnout. No, el noix de gal es como la nuez, como con, ay, se me fue el nombre, esperen. Con las gálicas, con los taninos gálicos, que son como la nuez, como, ajá, creo que en inglés se escribe gallnut. Entonces, te lo voy a escribir. Entonces está haciendo muchos experimentos con esto para obtener colores negros. Y también, bueno, también trajeron una planta que se llama, a ver si nos escribe ella el nombre, pero es Areca catechu. ¿Se vient le nom comme ça? Areca catechu. Areca catechu. Ajá, y es un tanino que yo no conocía, que viene de la India. Entonces, también con la granada, también está haciendo experimentos. Entonces, el chiste es que está usando muchos distintos taninos y los está mezclando para obtener distintas profundidades de negro. Aquí alguien me puso nogal, pero es que no es el nogal, es distinto. Es pues son las agallas, como agallas, pero gálicas, creo que es el nombre en español, no sé bien. Bueno, entonces, bueno, le interesa mucho obtener distintas tonalidades de negro en sus trabajos. Luego me respondió que su tinte favorito es la Garance, que es la rubia, que es la raíz que les digo, con la que se puede obtener colores rojos muy hermosos. Y justamente fue cuando yo le pregunté, yo pensé que su tinte favorito era el índigo y me dijo que no, que el índigo tal vez sería el segundo. Su tinte favorito es la rubia porque ella puede salir al campo y muchas veces se encuentra rubias, bueno, o sea, en el terreno y las puede utilizar y da un color rojo muy intenso que le gusta bastante. Entonces, bueno, eso fue lo que ella nos dijo. Y, ok, c'est bon. Alors, bon, je voulais te dire, tu m'as envoyé un texto hier que j'ai trouvé Oui. très beau. Je vais le lire. Et après, bon, tout était beau, mais moi, j'ai pris juste une partie qui a dit les choix esthétiques de mes pièces est centré sur les mouvements naturels et spontanés. Ouais. Les lignes sont découpées sans préméditation, elles sont irrégulières, serrées ou espacées, les dévoiler ce qui pourrait être sous-jacent, comme l'écorce et les voies de cœur, la peau et l'âme. Alors, j'ai trouvé super beau ça. Ben, je suis ravie. Alors, j'essayais de faire la traduction pour pouvoir le dire en espagnol. Tu me l'écriras ensuite en espagnol. Ouais. Je mettrai sur mon document. Bien sûr. Ok, entonces lo que le estoy diciendo a Liz es que ayer ella me envió un texto un poco con sus inspiraciones y ella escribió un texto que me gustó bastante. Entonces hice la traducción al español como para también poder cerrar y concluir un poco todo este tema. Entonces ella dijo: la elección estética de mis piezas se centra en el movimiento natural y espontáneo.
Las líneas se cortan sin premeditación. Son irregulares, apretadas o espaciadas, revelando lo que podría ser subyacente, como la corteza, el corazón de la madera, la piel y el alma. Entonces, creo que esta frase es muy inspiradora y creo que resume muy bien su trabajo y lo que ella hace en su día a día y en sus exposiciones y en todo lo que ella hace. Alors, pour finir, je ne sais pas si tu veux dire ce que tu fais, dans quel projet tu travailles maintenant ou... Parce que tu as travaillé avec des marques, non? Et tu as une exposition. Oui, oui, je rentre d'une exposition qui a lieu à Paris où je faisais partie d'une équipe de designers qui proposent que des travaux qui font partie d'un design éco-responsable. Mais c'était l'expo, c'était avec les designers? Oui. Ah, ok. On était une trentaine. Voilà, avec une présentation de matériaux qui sont assez innovants aussi, assez surprenants, comme du verre qui est fait qu'avec des déchets de coquillages, des récipients qui sont faits avec de la protéine de lait. Et ça fait des matières très très belles, un peu translucides, qui pourraient finalement ressembler à une sorte de matière plastique avec des petites inclusions, tu vois, des différences de couleurs, comme entre un marbre un peu transparent, tu vois, c'est très chouette. Enfin voilà, plein de designers qui ont plein d'idées et qui sont un peu, voilà, qui travaillent un peu pour représenter le design de demain. Voilà, donc j'ai travaillé là-dessus. Et puis là, je travaille surtout sur un projet de collaboration avec des marques, une marque de vêtements français, une marque française, voilà, qui travaille avec du lin et du chanvre français. Donc, ils voudraient qu'on collabore et ils voudraient donc pouvoir proposer sur ces vêtements de la couleur naturelle. Donc, je travaille là-dessus. Et puis, en même temps, j'ai tout un temps de préparation pour mes formations, puisque je suis quand même très régulièrement dans mes stages, enfin, avec mes stagiaires. Et donc, la semaine prochaine, j'ai un groupe de 8 personnes pour la fabrication de pigments. Oh, genial. Voilà, donc c'est bien rempli. Ok, me pregunté ya nada más para terminar si nos podría contar un poco sobre sus proyectos que tiene ahorita, qué es lo que está haciendo. Entonces me dijo que sí, que ella estuvo trabajando en colaboración con otros 30 diseñadores que forman parte como de un colectivo de cosas ecorresponsables, como de obras ecorresponsables. Entonces había unos que trabajaban con caracoles, otros trabajaban haciendo una especie de material de un derivado de la proteína de la leche y entonces da un material como muy como blanco transparente, muy interesante. Y bueno, ella también obviamente hizo cosas relacionadas con los tintes naturales, con los colores, y entonces era parte de varios trabajos que representan como el diseño del mañana. Entonces este fue como el trabajo que hizo, de la exposición que hizo, y aparte está colaborando con marcas de ropa francesa, especialmente con una que trabaja con lana y cáñamo, todo hecho en Francia. Entonces está colaborando en la parte de que también estén teñidos con tintes naturales. Y bueno, también ella todo el tiempo está dando talleres, entonces en Couleur Garance. Entonces en este pueblo está esta asociación en donde ella da talleres y justamente la próxima semana tiene un taller de pigmentos donde tendrá 8 personas. Entonces dice que bueno, todo el tiempo hay proyectos distintos, se está moviendo y eso sería lo que está haciendo ahora. No sé si tienen alguna pregunta que hacerle o si ya terminamos aquí. Por ejemplo, voy a checar en el chat si hay alguna pregunta. Bueno, sí, había aquí 2 preguntas. Esperen un minuto. Ah oui, il y avait une question avant. Oui. Si tu veux, s'il y a des autres cultures que tu veux rencontrer par rapport aux couleurs, je ne sais pas si tu veux visiter des autres cultures
Si je me souviens pas très bien de question, mais c'était quelque chose comme ça. Si tu veux visiter des autres cultures pour avoir aussi plus de rapproches à la couleur. S'il y a... Bah déjà, un autre voyage au Japon prévu parce qu'il manque encore certaines choses. Et puis, j'aimerais bien aller en Inde. En Inde, ils pratiquent quand même encore pas mal la couleur végétale. Et donc, ils ont une technique très élaborée de tissu imprimé. Donc, voilà, ça, ce serait déjà super. Et peut-être tourner un petit peu par chez toi, un peu par chez toi au Mexique et ensuite éventuellement le Brésil. Brésil? Ah oui. Oui, Ah, aussi. Ok, on ira les ensemble au Brésil. Ah, eso sería genial. Bueno, le pregunté que si, una pregunta que estaba hasta arriba, donde decían que qué otras culturas le gusta, a qué otras culturas le gustaría, qué otras culturas le gustaría visitar, qué otro país le gustaría visitar también para tener este encuentro con el color. Ella dice que, bueno, le encantaría regresar a Japón. Y aparte de Japón, creo que India también le llama mucho la atención por todos los estampados y las impresiones que tienen. Se especializan en esto y le encantaría poder aprender esto. Y bueno, México también le gustaría regresar. Y después de México, Brasil. También le llama mucho la atención Brasil. Entonces, creo que si nadie tiene otra pregunta, creo que con esto terminaríamos. Si tienen alguna pregunta o comentario que le quieran decir, díganme y yo lo digo ahorita. Oui, alors je demandais si quelqu'un avait Oui, oui. question. Mais alors je pense ça va. Et... Oui, je pense ça va. Alors sinon, merci beaucoup Lise. Avec plaisir, Rocio. C'était génial de parler Ça m'a avec fait... toi. Ouais, moi aussi, ça m'a fait plaisir de te voir. Passe une bonne journée. Pour nous, c'est la fin de la journée. Oui, je sais. Bon, mais toi aussi. Bon, alors, À bientôt. a bientôt. Ok, y entonces con esto terminaríamos. Muchísimas gracias por haber estado con nosotros. Espero que les haya gustado la historia y se hayan podido inspirar un poco. Y bueno, si no pudieron ver completo esta entrevista, la pueden ver en Instagram TV, en mi perfil de Sicuri. Y bueno, nos vemos en otra entrevista.